Apor alam dokok amatsi, open ta ajai pi longlo, longle lo ajai pi ap tekang. Si dak ta pading-o-le dakpo. 901. Si don atum rap atum, non ke election apor lo jo, election apor lo pulo tangte ahokpet ke lake bangphu kangvai lo mati di. Komat bangphu aphan kangvai si kemeji ma, koloso asong aphan kachetodun kacherapdun si kemeji ma, laso apor lo mati. Lasi neli amutpi alam si ningje tekangpo. Pini along kaprek si pupe sita Karbi Anglong arlo ke kangvai joipik. Neli kipudamji ke. Joipik pu athe ke Karbi Anglong apharman ahok ahak, ahokpet kaningje, ahokpet karjap komat atum lo. La-an vet mati kepharneng ke. Lasi pini Karbi Anglong kosonsi keseng ma, kopi kematha pensi keseng ma, laso alam jongsi chinilo pulo tangte anpar ke, kephardun abang ke joipiklo. Ha ningkan 1947 aningkan India adet chepajoklo mate swadhin longlo. Mahatma Gandhi atum kachesong japonlo, areng kelok atum aphan dak India adet pen phlungthiplo. Mahatma Gandhi ke chinihurlo ke di. Tangka paktin nang ta photo do-etlo ke. Lasi halaso ahut itum India adet chepajoklo lapen chepajokdet pen ke hongbidhan mate det kachari aron ketok nangchenglo. Det kachari aron, constitution, hongbidhan pulo, lake tok nangchenglo, laso ang aron ketok kachingvai loksi aningkan ningkan thonsop anlo. Anke laso aron ketok ahut, la India adang thethe bipi atok ano lake kere atum an aphan ke pu pangrum-etlo, chingvailo. Athema India along ke khei suri si kedo, adhormo kaprek kaprek. Oh. Thangthe, isi kecharjulo ingke. Current le damjui dai no jingkir kedei po. Oh. Lasi India atok ano kethe kere atum chingvailo, dak ke khei suri do, dhormo suri do pu chini-etsi. Asitin ahavar pen dak kethe kere atum an hangsi chingvailo. Halaso kachingvai ahut Karbi Anglong pen ha iphusar iphisar atum kopilo thandun kente. Laso alam abang thanpon chomna. Iphusar iphisar atum kaningjedun alam ke lahelo. Karbi Anglong arlo kedo a-Inglong arat atum netum kaphere ke lahelo, netum alongle phelang bang kona mana aso atum arlo nanglut-et. Amat tangka maha kedo atum arlo nanglut-et amat netum longle phelang cherai pidet na pu netum kaphere abang do. Apotsi netum aphan aron pen nangraikom pame nangji pusi halaso kachingvai ahut ta pudunlo, aron tokbom ahut, constitution tokbom ahut. Iru Semson Sing Ingti lapen Sarsing Teron Langkung Habe atum hala kachingvai along latum lo kipidun do. Ladak kopilo tok ke, pini dak chethan dak na. Hadak ketokdun ke lapu helo. Karbi Anglong arlo ke election kethur along abang ke pini Karbi lapen Inglong arat pen akaprek atum an aphan ke dak ke nangpethurdun longledet nangji, nangpejokdun longledet nangji puke tok halaso pensi pudun-etlo, tokdun daklo. Jongsi Karbi Anglong aphan raikomji, rai borbetji pulote, pulotangte labang ke tokpon nangji, chekroipon nangji pusi tokdunlo, Iru Semson Sing Ingti atum. Anke itum chematha na. Hala Karbi Anglong nangkekim kerang kecheng atum lasonsi kematha di. Angtan pen kevang atum an aphan ke dak ke nangpethurdun longledet nangji pusi bang tokdun thiplo. Ante pini Semson Sing Ingti kachevoi arni, Semson Sing Ingti amahang kethek arni, dhup kaichokpo, lamhi patok lungpo, milur kaipo, council kachari atum di, Semson Sing Ingti aphan chinghonpik pu laso abang thek chepatlang klak. Ante chinghonpik pulotangte hala kaningje alam arju nangkokpo kali ma kalang di. Chinghon-o pu amat la amahang kethek arni laso dhup oso kaidun chokchok la-an kechokche mati. Hala kopisi kaningjedunlo, kopi kematha pensi Karbi Anglong kesenglo, laso apot chihumri vek nangji pulo. Chihumri redetlo non abang ke. Chihumri redet amat non abang ke Karbi Anglong ta general area pu. General area pulotangte jok aphan ta ingpu-anglo dak ke. Jokta vangmelo, jokta domelo, jokta beha bepar klemmelo, jokta dak sakuri boreng amasai klemmelo. Ingpu anglo pu aphansi general area pu. Lason pinchongdetlo. Pini ha Dima Hasao langdamlo pulo tangte Dima Hasao asor ke bang keche kebe aso aphan ke dak ke vote kepapi longle mati. Chuhet jong MAC election dolo Dima Hasao along. La ticket kipi a list pulang thai ta dak ke bang keche kebe aphan dak pipe. Dima Hasao ke. Pini Karbi Anglong ke itum ke dak ke thekmuchot remuchot pu kachekrong atum abang ke dak ke parlin parlo. Non ta bangpho aphan itum aphu nangpidun-etlo. Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, pen chenglok, Pawan Kumar, Chetri, pini Ajit Kumar Dey, bangpho amonit aphan itum dak council ahem arlo along nangpidun-etlo. Anke la-an adorde lang pulo anke chu lamdon chetoklilo, lamdon kachetok along abang ke kopilo, keklemthu abang ke bangpho ke dorde lang. Bangkep nangji. Chetokdun chukut. Neli kipu kangtung ke lahelo. La bangkep nangpithurdun nang pu kachetokji aphan lok ke hile ot epin achok. Komatne dak surrender tang mang do ma ho. Aphrang hile ot tang ave bo. Oli asapso la sorsa morsa le cheri mati lasi mo ning ot tang pula. Lasi ahok pen non le pudam pusita hala hile ke-ot dunvek atum aphan le pudam kali he. Ahokpet akechokche komat do lake kejapon atum mati. Hala kachesongdun atum le chokche kali. Kejapon atum le chokche. Lasi neli pulo bang aphan longkep adin nangpithurdun nang pu kachekroiji aphan kepekji aphan lok ke hile ot eng ne mati di. La-an si pidun nangne. Pu chehang soi soi no kadokave kethe keding atum an chingvai nang. Karbi Anglong arlo ta bang la homosti 26 do apot la 26 ta nangpithurdun nang komarli pulote choklo ke di. Hile ot seset seset, inglit ingphat, chepechek seset abang ke nangnelo ke. Karbi Anglong hemprek kelongji apharman neke kithi kereng ta chephererelo. Nephan nangkeplongji atheng abui ta ne charkan ponjet. Nephan nangkepikji ahilik ta ne je charkan ponjet si ne kachesongdunlo pulo ke di hemprek apharman hile ke-otdun ke di. Kithi kereng ta phererelo pulo mati. Laphansi pudamlo mati di. Seta ha lamdon nangchetok thulo. Ahemprek ave bang parok aphan longkep nangpithurdun nang pu tokon thudet. Anke arjulo pi apotlo pulo, o bang nangpu, nangpher it it, nangtum rup rup, nangtum rai rai ma chetokon nangkoklo pu. Te kithi pen anpar kaphere me kopilo dolang ante. Kithi chepherelo pu anpar anta ako haphi kether athai dolang. Lasi lake lam jongjong mandet. Dak ke kejapon atum kechokche ajoine si pini ke longkep ke nangpithurdun nang pu itum chetokon det. Lasi don atum rap atum, Karbi Anglong ke aphi ong the-ang ong kali, aphi ong me ong kali, aphi ong chum ong, aphi ong chum ong, mo ke chumletji lake. Jutkokji. Non ta dak ta chethan thulo nang. Bokajan ahomosti arlo kadokave vote kejok amonit haladak pangrumpet pen bang 35,000 do. De. Bang 35,000 vote kejok amonit do Bokajan homosti arlo. Lapen laso angbong pen Karbi a-voters pu atum, Karbi atum ke bang ko-an do ke 18,000. Nangke nangtum le lindet no. 35,000 angbong pen 18,000 pulo tangte. Ko-an lo, suri thomkep ra, ko-an dolang? 33 lo ke di. 33,000 ke lake bang saisi lo. Laso apotsi netum aphan Bokajan district nangpi nangji pu nanghang unser lo ke ante pini keche kebe atum ta. Kopi apotlo, amonit ong apotlo. Lapen isi la ning chibi nang. Jongsi ilitum non ateng Langphrong Chechakphrong Banghong pen kevang atum an aphan ta dak nangpidodun nang, jat ta peklem nang pu ingpu phlin pulo tangte mo arnisi ke non ke aphrang ke bangpho nangthurdunlo. Non puthulo bangkep nangthurdun me. Lake ingtontelo don atum lake. Hemtun isi along ta osomar nangchan-ong, kechoji avan nangchan-ong ong pu ke di. Di, Kechoji avan ta nang-ong ongpo ke. Lasonsi hala bang adum ta dak arlo kevang nang-ong ong. Hala anghoi nangkehang dun ta ong ongpo lake. Non longpho nangji, moning pulo longket nangji, mo aphai nangchanpiklote long ingkoi nangji, mo chanthupik alote long ingkoi ra throk ta itum aphan nangpi-et nangji. Jutkok long apar ke. Avan ke lake chanvekpo lake, amonit ongte la ingchiri mati ho. Amonit ong ongte lake nangkehang ta ong ongpo lake. Lake theklor alam lo. Lasi neli pulo, chesongji pulo tangte non chesong nang. Pi apotlo, athema non ke ilitum chingrumpet pen chesong nang pulo tangte itum hai un. Athema itum si ke-ong lang ke dei. Seta mo arnisi, mo arnisi bang nangchanbom nangchanbom itum abang ke jok ta khangdun abang ave, pudunser abang ave, hangdunser abang ave. Non ateng si dambom pulo tangte bang nangchan munnakji. Ha bang nangchan munnak. Ilitum abang ke jumdun hek ingardun pler ahut an abang ke neliphan ke chesong nang pu nanghang nangne pu neli pulo. Kalima kalang dei. Neliphan nanghang nangne do. Chesong nang pulote non chesong nang. Athema non ke thilot sita lake thi pangtar delo chun deri ke la. Sita mo bang nangchan o aphi ke ha kachesong along thidun lota thi pangtar pu hedi. Thang aleve kithi ake aleve mati. Pijuhoi po lake. Lasi neli nangdunde, hala bang nangchan o ahut ne chesong nang pu nangkehang neli nangdundelo lake. Non meta pudaklo, lake. Oh. Lake, boka kanung lang choro tenglo lake. Tibung si le dunde ta chamchelo mati. Oh, lake chunchelo lake, halaso arni an ke lake, si neli kedundelo. Seta non akai abang ke itum chesong nang pute non ta kekroi onglo dunbomlo ke. Kopi angdeng ma ke ning choklo lake. Arjappo, lahelo. Si non ke apor alam do apot neli ke non pijut letpo. Lamthe abang ade, kaprek abang ade. Lamthe abang si pijut letji. Oh. Lasi mo pen putekanglo. Alam ke menmen akekeng hat let nangji kusung krung mati. Si election apor ke ante non koson lo kepharpo ke ante. Non kephar nangji ke lahelo, po atum arnam atum, nangtum munthi parsik pameno, parnuk pameno. Karbi Anglong ke aron along ketok ke lake nangtum inglong arat atum, khei so atum alongri lo pu lake hok pamelo de. Tribal area pusi pulo he de. Aron along ketok he. Tribal area pu ke lake nangtum inglong arat atum alongri lo pusi hok pamelo. Ante inglong arat alongri pu non dai jo. Non MP election ahut ta ST constituency pusi amen do de. Non la non MP he. MP ke homosti isi mati. Amen ta ST constituency pu lake Scheduled Tribe pu. Scheduled Tribe pu ke ilitum aphan lo. La khei so atum hedi, tribal pu atum he. Khei so atum ahomosti lo. Bang nahok-et lo jo. Khei so ahomosti, inglong arat atum ahomosti pulote kosonsi ante dak ako a-Bongali a-Bihari atum nangjogon thore lonte. Lake chekeng kedetlo ke dei? Chekeng kedetlo. Laso apotsi hadak non Karbi Anglong arlo kedo a-Bihari a-Bongali akeche kebe atum an ke konatlo vote jokji ke, latum ke BJP lapen Congress alongsi latum ke vote kejok thaipo. Laso apotsi non kephardun nangji abang ke 26 arni ke vote kejok arni lo apot ne nalo jokpo ke. Ne kejokji ke konat ma Karbi arat lapen inglong arat atum, tribal arat atum kachingrum ma, haladaksi ne ke chetudunpo. La-an vet lo matha nangji ke. Dei? Anke ilitum kachingrumji konatlo? APHLC alongsi chingrumpo. Lasi non dak rong sar aphan choningri tekanglo, dak mekar sarlar do-an aphan choningri tekanglo. Nanglitum arong along pak ko-an ma kedo la, pak 5 le punon, pak 200 le punon, lake do-an ta dak APHLC si jokpet nangpo. Eklai vet. Chimukup thip dak itum ta. Athe hala bang atum ta hapu ke eklai vet si dui ke. Lapu ke vangvelo lake, epak ta vangvelo. Lasi nangtum munthi non election kachepehai aphan chot pulotangte pini APHLC atum ta Bongali Bihari along ta vote chohang thek mati. Vote nangpidun non, tovar me lang pipo pu ke ningje thek mati. Seta kopi apotsi damdedetlo. Athema vote kechohang damlo pulo tangte mo haidet aphi ta tovar melang pinangkok ke. Di? Chohang damdet aphi ke. Hala bang klem ingtungte. Labang klem ingtungte. Khei si pathe nangji pulo ke mati. Lasi non 26 arni ke hem pen barnon pini inglong arat atum kachingrum adim APHLC aphansi nangtum vote pipo pu matha thipnon lapen ethe abang ke dak cinema along la gunda pen hero puson hedi, nalo kangvai do nangpo non abang ke election ahut abang ke. Gunda atum aphan pulo tangte cinema kelang ahut gunda abang pehai nang puke matha thek jok ta di. Oh. Hala hero abang si nangpo jo puke matha thek mati. Hala abang abang si itum ke cherap dun ni mati. Lasi non ilitum dak election along ke gunda ke lake Amarsing Tisso kehai lo. De, gunda abang ke. Lapen Tuliram Ronghang kehai atum lo gunda abang ke. Pi apotlo ma gunda pulo tangte nangtum dak BJP meeting nangdunde pulo tangte sang nangpipe. Hemso nangpipe, ration card nangpipe, lake kether ke gunda lo bo. Gunda lo. Oh. Lapen hadak Bithung arlo. La APHLC atum office me kaichok. Mane aphan ne ponchek hala ne pondet. Oh, office phidun dak. Lahai dak gunda atum akam lo ke di, gunda atum asai lo mati. Tuliram Ronghang dak gunda lo dak abinong ke. Pini APHLC atum ke jong nangther the bodi mane ke, mane abang kether do ma. Meeting nangdunde te Karbi Anglong pen nangphrungi puke pupe bo. Jok aphan pupe. Lasi non neli pejutpo, don atum rap atum, pini dak kedo-an atum sitame itum ta edon erap ke along kaprek kaprek ado mati di. Lasi, ha? Oh, ni. Lapu ta kisik lo tang meeting ta. Lasi neli ke la tovar pi abang dunde ma la hidi si kehat lok lo, lapu kengle bi mene pusi. Oh. Long, non long an lo la. Long, long ni. Yo, pu abang. Nangpaklang kisik soli puan ho. Long ni dolang pusi pu. Lasi non apor ko-an lo yo. Kol kansi long thom dolang na don atum yo. Ilitum abang, nangtum abang meyang idat mo hadak kahong itum abang meyang klim lo tengke. Dak lo kesung yo. Si Chidia Seroi nang ho, ilitum election apor ke mati di yo. Amat si, oh, pasi. Nanti chok chok pedo nang than than. Pedo nang than than. Nesi neli non kapejut aphansi bor-i rong po ho. Ori, oh. Sirkep ra, ke sirkep lo yo. Ekdom. Pini pinasung si arso kanglem lo. Karso nai alam ke lahelo, mota pu-et lo. Akaprek ke chethan-i pulo tangte lake than plir nangkok mati di. Than plir lo pulo tangte pine ghonta, minute 40 ghonta isi bak ke nangkok than plir pulo tangte. Seta la-an ke un-e lo mati di. To nangtum choningri pon neli pine minute isi ni thom bak than thupo hede. Labang ke neli isi atomo than kangpo. Laso atomo kejut lo tang apar ke nelitum ta sai jokje lo yo. Pu kongchun abang ke haida dolang. Lasi atomo abang lapulo ho. Karbi Anglong ke non ilitum chobai adim chobai pu jong un hai nangji, lapen ahok adim ahok pu jong un hai nangji. Di, atomo neli than chompo koson ma pulo tangte, recho inut dolo. Recho inut dolo, amatsi recho abang non nini nithom aphi la rat ameipi kehangji aphan chisik-et lo. Rat ameipi dopo, amat rat ameipi along kacheklangji aphan alang choi akimi nangji. Di, recho abang he. Amatsi banghini amonit abang chechak dunlo, netumsi recho aphan ke choi akimi netumsi selam pipo, thak pipo pulo. Amat hala rat ameipi arni abang ke kethak patangdedetlo. Hello? Oh. Kethak patangdedetlo. Tang un-edetlo. Anke pu ke rat ke ingni plenglo. Anke recho ta daksi ingni lunlo, choi akimi chonghong loklo. Anke la banghini amonit ke chechak naklo, tangdedetlo. Non ke apran kedam thupo. Amatsi latum mathalo kosonlo pu, amatsi latum abang ke Achoi avepinsi lapu choi kerung asonsi pathelo. Ave, achoi ke avelo he. Lapu rungkok amat pu choi kepon asonsi pathelo ho. Pu ponmir ma ha recho adung an damjuilo. Recho adung an dam amat to recho thurtha choi le pangchoi lang pu. Ma recho ta bang huvonglo achoi hengle mati. Oh, amatsi pu lapu nangri ne chekroi tha ho pulo. Recho abang ta pu chekroi dun ta pret le ho. Dam nangchekroi dun tha pu amatsi pu ihin chekroi dun pu chekroi dunlo. Chekroi dun choklo. Amatsi hala banghini amonit abang pulo. La piri thari pu chechak atum abang he. Atum abang pulo. Jo netum recho choi ke pangchoi-etlo. Langmepik. Seta laso achoi ke lake kilu atum an checharje pukoklo. Oh. Kilu atum an checharje pukoklo amat ningke kadokave tang ke kilu chikrong thungdedet. Amat recho achoi avepin ta, oh, theklonglo netum ta, recho achoi ke pukoklo. Recho achoi theklonglo netum ta checharlo, langme-o pu dungkoklo. Amat halaso angbong pen inut oso arta kali abangsi arjapdun. Neli ke recho achoi ke theklongle pukoklo labang ke. Athema achoi avepinsi pu pangchoi tha pret mati ho. Amat oso abang ke kilu kiri ta chinilo, amek hiri pen pima theklong la ningjedetlo. Amat la oso abang ningjedet aphisi la ansi rat atum ta ne ta theklongle pu chepalamso joijai long ke. Oh. Alam kapali dam nangtum abang lahelo. Itum Karbi Anglong along non kedobom kopilo theklong ke, kopilo chechar ke, la ningje dak hai ningje. Non Amarsing Tisso abang throksi arni, March achiklo la throksi arni ke netum eviction klemji, la Sarthe Phangcho alongle along Bihari atum doni don thom cheraidet apot, netum eviction klemji pusi pu ke di. Pulo ke di. March throksi arni pu. Eviction klemlo ma? Klemkledet. Ante klemkledet adim ke klem-etlo pu itum pu mei ma? Jongsi Amarsing Tisso abang pulo, eviction klemklelang pu itum ane kilu atumlo pulo tangte lake kosonlo? Kilu chikrong atum di ma, oh, klem-etlo pu kechoksi dei. Hala pu klemklelang mati di. Oh, la recho achoi asonlo jo. Achoi avepin ta theklonglo pu, kilu chikrong atum te pu ma theklonglo pu ko bang chokchelo. Lasi kopima ketheklong, kopima kechechar labang ningje dak nangpo. Oh, nangli Tisso sangho, nangli eviction klemji pu chechak-etlo seta nangklemkledetlo. Apot nangphan ke netum ke nangsai dutpo. Lahai nangpo ke di. Lasi kangsaiji arni ke po atum arnam atum don atum rap atum non 26 arni lo jo. Non la Jangmipo achiklo 26. 26 April arni ke lake kangsai arni lo. Oh, ingsai vek nangpo. Lasi kadokave ta 26 arni hem pen bar nang. Amarsing Tisso kehai nangchongthuidet apot nangphan vote nangpipe. Oh, lahelo, kangsailo. Lapu ede pen abang ke bar abang ke Amarsing Tisso nangphan ingsai, komat mo keber dam ahut abang ke pidong bertetlo te lake. Cheplang pelo lake, kangsai kalilo lake. Oh, pirthe jutlo. Lake kangsai kalilo lake, emethangsi lake jutkokpo lake. Di? Lasi neli ake-ong alam than itum telo. 26 arni abang ke kadokave ta chesik ding pen la bar nang lapen ingsai pame nang. Ingsai pame nang lahelo. Amatsi neli pajutkokpo don atum de ho. Lasi 26 arni abang ke gunda abang ingsai vek nangpo, itum a-hero Sar J I Kathar abang pahai vek nangpo lahelo. Kardom. Cholo, ilitum aphan kosonsi klem nangji dam nangji ma sar atum pen itum aphan cherok tok pen nangthan apot, lasi ilitum non General Secretary Central Committee Sar Sarkiri Rongphar aphansi neli pen lamthe pathansi aphan tuli pon. Mai chari pon mai pho kai aphan akero pilo, lapen non la-an ajo kangting bom sitame, pini dak Jaipong, mate dak nanglitum Rongpi arong, dak rong asar pen chenglok, dak nanglitum rong amekar atum, lapen ke dak pini sarpi sarpo pen chenglok, paipo atum pen chenglok, dak kibi kithi, akimang phar atum, kadokave atum anta. Dak nangchetongdun apot nanglitum aphan akero pilo lapen khei kechesong kardom pajirlo de ho, kardom. Nanglitum non lang-etnon, MP a-candidate. MP a-candidate bang phli pho angbong pen arai kethe klong komatlo, arje lang pen. Kathar sar di, J I Kathar sar. Di, la kadokave angbong pen Arta ke-ong muchot ta itum asar J I Kathar helo. Seta arje abolon elang pusitame kangjang dong ta itum asar kali mutha. J I Kathar sar di. Pi apotlo pulo tangte itum asar J I Kathar ke alangli ke aning angthin mesen. Aning angthin klaret. Lapen alangli ke, oh, kacharli nathu pusitame alangli ke ingtuivi. Karbi Anglong arlo ke akaprek atum ke chophodun un-e. Di, non la thangbak pe phuri phura atum J I Kathar sar aphan ari chimun kejong atum he. Latum ke thangta kali latum ke. Lasi langdamlo pulo tangte ason tin ahin tame kechoklap ke itum asar J I Kathar helo. Lasi ilitum lapuson athak asong japo kelong. Alanglison athak kethek sera abangphu. Di, alanglison athak arta ke-ong pen alangli kamatha kangchoklong abangphu. Ilitum aphan nangkarjapi pini. Lapuson ke ilitum ke kopai ke melo pule mathana. Ningkan 60, ningkan 70 sose ilitum kachonghong. Lason amonit nangklang nangji. Iru Semson Sing Ingti chevoi jui aphi. Lapuson a-leader itum along nangklang kledetlo. Pini ason son nangkeklang ke ilitum ke kopai thepiklo don atum. Lasi alangliphan ke itum pahai vek nangpo. Alangliphan archak pidun nangpo. Lapen alangli ke keklem dede abangphu ta kali. Neli pamu pen ta along along ta thanbomlo. Nanglitum Langhin constituency la Jaipong ahavar along. Non kethurji, non kethurji, BJP along a-candidate punon, Congress along kethurji a-candidate akeng pak nangchipilo ma nangtum along. Congress along kethurji abang. Di, Joyram Engleng, batai si abang lo ma lata. Amarsing Tisso abang lo ma lata. Ta J I Kathar ke batai ko-an vanglo di. Vanglo. Lasi nanglitum aphan nangtengnedetji pu abang ke kali. Itum asar J I Kathar ke. Dei, rong kecheng pen kejut, Langhin ke vanglaplo don atum. Lasi alanglison athak, dak Langhin a-constituency aphan nanglitum Jaipong arat aphan nangchemarat thek lapuson a-leader aphan jongsi ilitum archak pidunde pulo tangte, hala itum aphan nangchinine pin a-leader aphan, itum archak pidun ke lake nohok ta lele ale ve don atum. Non Diphu dokok ningke, nanglitum dak Jaipong Langhin along vangve pulo tangte, lahai itum aphan pahaidet aphi ha bill hi toi plot aphi ilitum aphan nangchiniji ma latum. Nangchinine don atum. Lasi, non ilitum asar J I Kathar aphan abang, ilitum archak pidun nangpo, alangliphan abang, ilitum rung pangtuidunsi, ilitum la non tarik 26, Jangmi po chiklo. Laso arni abang ke ilitum alangliphan pahaidunsi Karbi Anglong tame phurkimo kimi ilitum akimi selam thu nangpo. Ningkan 60, ningkan 70 sose phurkimo kahenolo ke ilitum along. Nanglitum arjulonglo ma APHLC leader, J I Kathar pen chenglok ladak kedo non nelitum la Angtong ta dolo jo, Angtong Ingti Kathar ta dolo ha, Bikram Hanse atum do, anut anut APHLC leader atum. BJP atum aphan pen chenglok, akaprek kaprek a-political party a-leader atum aphan, ba Congress atum aphan ta hapu, phone kelo pen kangton kangchek arjulonglo ma nanglitum. Jongsi arjulong mure nangthan. Arjulongle di. J I Kathar sir komane aphan phone call pen kangton kangchek arjulonglo ma, kethek hap dolo ma. Ili non majok ta APHLC a-leader ave di. Dak nangtum Langhin constituency along APHLC leader undal son klem ma. Klemkle di, nangtum aphan nangton nangchek chek di. Seta non BJP along kedobom a-leader atum kedo. Nanglitum arjulonglo ke di. CEM Tuliram Ronghang masi APHLC along hamai no, hamai no arpu ave atum masi phone keko. Kangchek, kangton nangtum arjulonglo ke. Ha? Nanghem angin itum nangpatong rai rai dei pu lahai ke ne CEM a-otlo ma la. Ha? Kali ke di. La chot ta kali non aso asa dolang ta latum along la keklem BJP along leader atum ma. Ha, komane MLA ta dolang, komane EM ta dolang. Kachingki dam ke aphi damlo don atum alam ta ingtang nui ai kali uda he. Lahai atumsi itum adet nangchariji pu he. Lahai atumsi itum hemprek nangvanpiji pu he. Lahai atumsi itum akituk kisung nangchiniji pu he. Kali don atum. Lasi alam abang ke amutpi alam abang lahelo. Non kedobom asorkar mate non kedobom kacharibom BJP a-government abang itum paklo nangpo. Lahai a-leader aphan itum lar nangpo. Lasi larji pulo tangte kechengsi kelar ni ke lahelo. Itum MP pensi lar nangpo. Lasi non tarik 26 Jangmi po chiklo abang ke lahai a-leader aphan kelar pangcheng nang. La lardetlo pulo tangte MLA ta lar nang. Lardetlo pulo MAC ta lar nang. An lote pulo tangte APHLC jongsi council nangcharilo, MLA ta nangman, MP ta jongsi APHLC pen jongsi nangkehailo pulo tangte Karbi Anglong aphurkimo kelar chot ta kali don atum, nanglitum Karbi Anglong adet masi chelar piji nangtum theklongji. Kachether ke haba miraji da, gyan pensi plengsetji da, monit atum. Lasi lapuson a-leader aphan ilitum amek pavang lonang, arong pavangji aphan ilitum bor-idun lonang. Lasi neli lam ethan arji padinglo, non ilitum dak judet ako kedam nai dolang dohon. Lasi mo ilitum ke tebok het apor, apor dolo pulo tangte ako chetong thu nang. Election judet sitame ilitum abang ke, rem non hai non ilitum abang ke laso awareness program abang ke itum dobom sinang. Pen constitution alam pini abang ke, mo la awareness program le itum chethan pon nang. Aron alam kachethan nangji dolang. Lasi la-an than pensi Hemprek longle tik itum sang nangji pu asemi deng si neli lamthe pi-iklo. Kardom. Chorolo. Ilitum non abangke sar atum anta thanlaplo jo. Lasi ilitum ningve dak abangke mei kangtonlo, along kaprek do-ik ulang apot. Ilitum kadokave ta thurpak pen, slogan hang pen. Lasi mo apor bilek hone ilitum. Pini election judet ta pini chetong thu nangji. Ilitum ke Karbi Anglong ke, ilitum haihe tik ke lake chesong bom nangji. Lasi kadokave aphan seme choningrilo. Mo non aphi apor ke me hole ilitum son alam chethan thu nang. Athe non ilitum son athak non longphli longpho ning hong prong dolang. Halatum pulo tangte aning oi lagi. Lasi nanglitum kadokave aphan seme chorolo, lapu-an apor nangchipidun apot. Pente slogan tame hang-ik pina ho. Ilitum abangke pangcheng nang de ho. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Tribal unity long live. APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar